Langmet pen larsing lapen bodi langso pen borpu ka cheleng PWD atowar akele ka henu kilit pe ka jok ka cheleng arat kisung. Karbi Anglong along Prabjin pen construction asaya phan 1.00 megawatt solar project Bipon Poposi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen Ningje. RVKT Longle Kanglemajok Bang Paruk Krihinia Raratum Mangan District Arlo Ilongadi Malong Donangber. Abirta Kimi Karbi Anglong Arata Phan isi Abirta Kimi Karbi Anglong tourism asai kama hin pen ove kimia phan kimisen our side nangwan kilo bangso our side laki housekeeping operation food and beverage steward lapen front office associate lasi bangso our side ove kimia tum cho endonik tha lapen angton klar dagalam theke longpon igjia phan Karbi Anglong tourism asai kamalong humri dam iknon humri dam iktha Karbi Anglong tourism asai kamalong ang Karbi Anglong atokan Abirta la pendet kaprek along re Abirta nangkewan pija phan nili sami julbe pia hin pen chesigiklo nalito phan pini labang sada Abirta long pen kecheng se Abirta nangkewan pila ke rong arlo tobar ka hino puthak tangte labang so Abirta angton pen arjuik tha MP MLA MSC kilik aphong tin satame brek jam a party atum gari motor chejengron rong atok ano adon anam ki sawot kerega hut lam thu lam dokpen ke bai towar misen ki pija lam chak non puta ajak thi hek atowar kasalam ke patang pi thek thedar apon aning kang samse kachebaklang lahai na joksi ke ongdunga vota kang railo Congress pen all round development BJP pen parivartan bu ko anlone ki jumi Bonsetami West Karbi Anglong kaparlo lakhapli Socheng MSC constituency Hamren pen Tirkim Langmet Birik Longtar lapen Vodi Langso pen Borpu PWD atowar KAC kacheleng Langmet Birik Longtar lapen Vodi Langso pen Borpu pen Wothat Langso kacheleng atowar kedam kebang katora pen ajok radatum aning kang samsialam chepaklang Tovar Mesen kacheleng dunlong je Phanpura Karbi Anglong Autonomous Council mate KAC kachari CM Dr. Tuliram Ronghang Anparta KAC Socheng constituency local MSC Het Singrong Paraphan Tovar Mesen Iksip nangselam pi vek nang poposi haladak habar plikaparlo Langmet Birik Longtar Harlong Langdo pen Borpu ke dwara ratum choningri Tovar ka hingno kadu ka ve sap ta thaglong prong ma tila tovar hingno po gari kang doi toi phobat patlo ni tumi sop tumta chini laplo ane jok tanang bonai bang ave mati leng the tumta bang u sita nang bonai bang ave lo la dali pek nu pek hai chewan po gari vek tum the la son lo kang doi po gari chu kok po tin doi po an un e te hut po son lo halong ki dui lo dak lom chai het lo pek ma ki bang jok ka thek long prong la sinin rut lo ha bo thang so chi leng to wa lo ma ti la amran pen bo thang so ka chi leng to wa lang ki sop an ta la lok si ke bang lo PWD chokomaratum ke claim nang jia sai claim klesi langmet ing hierong amekar sarlong ki terang alangli aning ke me penajok kachelenga rat akisung katorat heklongsi gari motor ke jang kaching thanga phonga dimalong kupen longlor ki hut lapen longle kapaplenga sai claim do Cheklo ejon ben suri plikep kelong atum konat loputa arjumimi PWD sai ka majakong lapuan kabeloma Arlong sangti ketok pruijia phanta ajakong avid dedlo maputa karju pado Ningkani si hini det kali ha ASDC Karbi Anglong Autonomous Council kachare hutpen non an black topping kaselam theklong le pin pen ongdung akai kedamatum ta duulo Sarkar ke claim nangji asai ke sarlong ki terangsi amethang kachongdat nangji mate methang ahema sai chibi koksi raratum tovar kedam kebang kasik sak theklongsi Kupen longlor hutsi tovar langbi hai hui tholo lapen inghanta papleng pondo Kopuan se rakisung maputa hawara ratpen ningri rinti Nili tume ila rongosoran ke ali nang bonai vek nang po ali nang pinang po lam chalo nili tum hen ke ali le meseno te ke do dam hubida do po gari wi do ko tum sita ke dam aning sampo ke vek ke do ke dam puseta hedi Aru morleng the tumle bang puseta me thang joy thot pomati nang pi pulo te rongosor de le ubida choji kalilo
ang ton sop an ta ubida po ke do ke dam ke so ke un e pen ke dang lok la sin bi tum ke ali ke nang sop lo Akaprek ahawara long mission exip atwar ke longason thot Karbeng Long Autonomous Council kachari CAM Dr. Tuliram Bonghang lapen local MSc head singrong pharatum labang so towara phan mission prabjin pen scheme ke deng ponja phan hawararat kacheling dunlong ja phan chuning ripon Kim pen lang met la so dek anang bonai lo non la lang met pen la dek pila budik long tar la so dek bangai bonai tu te dek aro hadak bodilar pen ha bor pula so dek ta bonai tu te dek pos nang bonai ne dema la so dek ba nang bonai vek nang pola lang met pen tirki ma dek bodilar pen ha dek bor pula so dek ane bonai vek nang pom ma jok le hai sita nang bonai vek nang pom Hamren pen Danieling hi Karbeng Long live Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen kaningji pona tengke prabjin pen construction saya phan 1.000 mate EC tokbor 5 megawatt solar power project phan Karbiang long bipon po la pen det lote Dibrugarh district along ta foundation stone asaya phan 25 megawatt solar power project claim ponpo la pen Assam Power Generation Corporation and Oil India Limited pen 115 crores 15 million atangka pen electricity asai phan 2025 made suri hinir engkora pho aningkan ka patang eja phan kaningje padupon Lasonsi Assam angkangalong kidamtang ningkan suri hinira engkora hini pen suri hinira engkora ke thomaning kana hut penangana district along scheme kedeng tang asai ketangte an ka patang labja phan claim pon Lapen Assam Chief Minister Pherangkya Mai Kang Yahut Kaningje Pona Tengke Karbiang Long along construction asaya phan 1.000 mate EC tokbor 5 megawatt solar power project prabjin pen bipon po Lapen detlote Dibrugarh district along ta foundation stone asaya phan 25 megawatt solar power project claim ponpo lapen Assam Power Generation Corporation and Oil India Limited pen 115 crores 50 million atangka pen electricity asaya phan surihini rengkoi ra pho made 2025 aningkan kapatang eja phan ningjepon lapen kedamtang ahut namru public meeting along Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kaningje pon thuke ha surihini ra engkora isipen engkora hini aningkana hut foundation stone asai kedeng pontang asai do ansatami non nangkele je aningkan mate ningkan surihini ra engkora pho anke patang pon et puputa ningjepon News report Karbiang Long live Kedam tangari pen Sikkim along ria long RV ke jang pen lang ke the lang kang lum la pen long le kang rai he hui ke pho joini haladak along ria long alir alon ke lang ki juidam arat bang suri sira pharohini aradatum Mangan district arlo lachung along si chingthang het pen na hokta chidam chebang un edalo hala bang pharo krehini amonit ang bong pen bang kre photum ke ang tanadet pen sinang ki jui ke bang sonsi Thailand pen bang hini Nepal pen bang ke thom Bangladesh pen bang ke pusi lakha paklang ponlo arve ke the ke janglo pu pen ke lang ke the ka chelenga tobar long le kang lembang bang pena jok tobar ache or thipsi ka che bang ja phan cheleng no daklo laso pena jok hala haya ratum hala dak ching ton nangara lo pusi pang dak pon
kedoan kijui kelanga phan kedam araratum amta nonamat jogban side lang halatum kedoboma dimalong chedo clipen chelengbor inang ne pura authority satum pen pachini ponlo halada kedo kaching thang prong araratum along kicho kijona phan chedor prup pusi saipu atum pen pachini sining abotor ing thai dang lote haladak lachung along ke sangprong araratuma phan road pen ing thum damsi ahem kapacha damlong jia phan sikkim asorkar chief secretary asai hempen ministry of government of india phan chingki bomlo pusi pangdak pon news desk report Karbi Anglong live Jammu and Kashmir along riar lo labangso chiklo angbong aphong ok chunpran kateng khenglem dat ajok haladak an so se raikom ke pangtang ja phan pura vosik ni phai kre trok ani kangtui angdeng mai ke padu ja phan union home minister Amit Shah pen pha ponlo halaso kangtui wing amai ka chingwa along national security advisor mate NSA Jammu and Kashmir lieutenant governor mate LG lapen army asaipu ket hetum chetong dunji pusi TDP pen pangdak pon Longri arlo aphong ok chunpranatum kateng khenglong popen ka chehar jak thekja phansi mai ke pha padolo phong thom ok chunpranatum kateng kheng phodera phita longri arlo prekja madimalong ok chunpranatum raikom sai khya phan puthot kateng kheng thuji ke mangalam intelligence agency satum pen pachini meklo Phere me pen kejok wanjia phanpura Sundarbani Naushera Domana Lamberi lapen Rajouri arlo Aknura long anparta Jammu district heihuya long cherok tok raikom saikhi pakhonlo puthot kateng khengji ok chumpranatum laki raikom saikhia boha lapen ahoyang den ketona dimalong pranchar murason se kateng khengjang ring long lopura intelligence atum pangdakpo news report Karbi Anglong live Tangde pini Adap Abirta ke lapansi kang tonik lo domi thak me arni kimi